Mo gusto lagi doy. Ano man na taas-taas mo na imong kilay. Ikay. Oh, magpakuha ka ni mama? Mama! Ay, saka ko. Anak! Oh, ikiam lagi na. Ato, dudu. Oh, tok na ikaw? Oh, unsa lagi imong pasabot? Duh. Kuwaon ka ni mama? Ay, chichi. Chichi. Hala, dyan na natingog. Kinsay love ni mama. Si baby EJ. Ta. This is so cute lagi kay Kavi. Ay, lagi mong ginhawa ron, be. Ano nga imong ilong? Agoy. Imong ilong. Okay. Agoy. Saan man yung isulti kay mama? Ha? Ay, yes. Pakuha na ka ni mama?